Di helanami, di borungku, di lae, iboto hata ni Tomma. Jadi, ison hami nuaeng ro ima simatuam, molo na dua nai ndang boi ro. Kebetulan angka alani angka halangan na uli, alai dao-dao muse do angka pangarantoanna, las ma rohamu ate. Tung hami nuaeng na boi ro simatuam, las ma rohamuna, unang mangkahurangi di angka holong na adong di tonga-tonga ni keluarga. Di las ni rohanta di bagasan tingki on, hami pe na martangiang dohot mandopan ni Debata. Asa anggiat di rumah tangga na imbaru na pinajongjongmuna di bagasan ari on. Hea do hubege didok parjamita songon on. Dua do na jatuh cinta, ala mansigodang jolma na lola. Jadi lapatanna disi, boha silola jolma i, ima tudu-tudu ni holong ni roha. Dikorbanhon karejona, ditinggalhon keluargana, bahkan ndang na asing dope. Laho mangeahi hamu padua ma nuaeng na saling jatuh cinta. Jadi, di pangidoannami, di holong ni rohamuna nuaeng, naeng tangkasi hot sahat tu na saur matua hamu ate. Jadi, simbol ni holongnami di ulos, ndang na uli ulos on, alai simbol holong ni rohanami. Paboa na jonok do hami tongtong di hamuna ianakkonnami, manangiangkon hamu asa anggiat tutu jumpang hamuna angka na niuashon ni rohamuna. Didok hata ni umpama, tubuan laklak ma tubuan singkoru. Tubuan anak ma hamu tubuan boru jumpang di tingkina, jala donganmuna ma i sahat tu na saur matua. Asa ulos i na sipasahatonnami di bagasan tingki on, parsintannami mangido tu adopan ni Debata. Asa anggiat di parrumatanggaon na imbaru on tutu, anggiat ma i hot ro di saleleng ni lelengna. Amang pandinami, baen hamu musikna i, asa martangiang ulos on. Dison i ma. Mauliate ma nang di parsaoranta di bagasan botari on. Huida hami do godang ni angka na marlas ni roha di bagasan sadari on. Tarlumobi ma di pesta pamasumasuon ni angginami, Pandita Benny Silitonga dohot Pandita Sondang boru Tambunan. Mauliate ma di Tuhan. Molo songon au do mamereng, godang ni angka na ro di bagasan tingki on sangat-sangat luar biasa. Sian naung piningkiran. Lomos do roha molo mangasahon pingkiran niba, alai alang ma parjolo tapasahat tu Tuhanta i, ternyata luar biasa do hape. Songon dia holong ni roha ni jolma marnida hita keluarganta di bagasan tingki on. Alani i, ro do hami maen dison pariban. Adong na sian Bengkulu, adong na sian Jambi ate, adong na sian Pekanbaru, adong muse sian Pahai ate, jalan Pekanbaru do tong. Adong muse do angka namboruna hape ni, namboruna sude na adong sian on. Jadi, anggi, anggo tu si Ondang sada na so tardokkon do. Alana tolu anakku, on do manjaga. Tingki di Nagasarigu dope on martugas, olo ma huboan anakku sian Dolok Sanggul on tingki ari Senen, imana ma manjaga sampe ari Kamis. Dung ari Jumat au ma mamboan mulak ala libur au Sabtu. Jadi godang do anakku tolu, tolunsa on do manjaga. Jadi ala naung pinda do ibana sebenarna di borungku na parpudi on si Miguel lah. Naung pinda do ibana tu Tanah Jawa, ndang ibana be manjaga. Anggo ndang tong do nian ibana naung be manjaga i. Jadi anggi, nang di si Benny, ho pe nga leleng hutanda, au pe ra nga leleng, nga tarleleng diboto ho songon dia. Ndang na boi nian iba mamudai hamu, apalagi hamu angka pandita. Alai songon hata dohononku, mungkin hamu nga leleng mambaen, boi hamu mambaen di sada-sada huria, boha ma asa ditogu-togu gabe denggan punguan, kompak punguan, kompak nang seksi. Alai anggo di keluarga on do, on dope hamu mambuka hubungan asa lam denggan na songon dia di keluargamuna. Alani porsea do hami disi jala yakin do hami disi denggan nang parsaoranmuna di keluarga, nang pe sada di Siantar, sada di Tanah Jawa. Ate anggi da? Jadi dison hami angka kakakmu namboru, sude dison pasahathon, ate, pasahathon ulos nang adong kado, kado. Molo ulos on do didok simbol do, apalagi di hita halak Batak. Alai sada simbol pe pasahat hami on, anggo na mangulosi badan nang tondimuna holan Tuhanta Debata do. Hupasahat hami ma i tu hamu anggi, asa sada hamu tu dolok, sada nang tu toruan. Asa sada do nang rohamuna di na mangalugahon rumah tanggamuna, di parrumatanggaonmuna, di na mamungka sadari on sahat tu na ro di na laho misirang ni hamatean. Alani anggi, hupasahat hami on, las ma roha ni daging nang tondi. Molo pe adong na pasahathon kado dison, dohonon ni anggingku do ra Bapak Sian Satana tong. Ala adong do hubereng kadona naeng sipasahatonna tu hamu. On kakakmu hape ni. Ndang huboto songon dia naeng dipersiaphon kakakmu na le, pos rohangku, inang do ra manjuju. I do ganti ni parorot i. Tuhu ni parorot ate. Jadi Jadi, selamat berbahagia ma di ho, Pande. Selamat, nang pe nunga APS 2 hami, guru, PNS, na. Tetap do na pandita on tu banggana, na pandita, na. Hape hami berdua ni, ora pandita. Jadi, sering ho burju ho anggi, na gabe tua hamu, gabe burju hamu. Selamat berbahagia ma di hamu, sai gabe keluarga sitiruon ma di hami. Jala sai tibu ma hamu dililiti agama. Puji Tuhan, marsangap ma Tuhan, di bagas tingki on, ala di dope hita marhahamaranggi marlas ni roha. Santabi ma di loloan na marlas ni roha. Bang Ben, dohot adik si Sondang, nga leleng hita marsitandaan. Mungkin 2017 ya, mungkin ya. Sampai sekarang. Ben i sadari on nang pe ho amang pandita, alai barani do mandokkon anggi, sah ma mulai sadari on. Dohot tu ho adik Sondang. Godang do sebenarna naeng ceritahononku. Cuman, ndang layak sebenarna au mandokkon poda manang hata tu hamu. Ada cuman satu hal. Ada tiga prinsip yang harus kusampaikan hari ini. Sebelum hamu adong niat ataupun mangkatahon tu keluarga, di Siantar, parjolo sahali adong niat di hamu jala huboto. Hudokkon do tu Bang Beni dohot, tu anggingku si Beni dohot si Sondang. Aha do haroa sibahenonmuna boasa ingkon di bulan opat marpesta? Didokkon hamu hepeng do na hurang. Alai hudokkon do hatangku waktu i. Anggo hepeng do sibahenonmuna, itu bukan alasan. Tetapi apakah kalian berdua sudah yakin untuk membentuk suatu rumah tangga? Na bulus ma hita maila, unang pe ila-ila. I do hatangku di awal. Alai ala komitmenmuna sudah yakin bahwa kalian untuk berumah tangga, biaya kita kesampingkan. Dan puji Tuhan, bisa terlaksana hari ini tanpa memikirkan biaya yang terlalu besar sebenarnya. Pos do rohangku tu ho Bang Ben dohot Sondang. Ada punya banyak kelebihan mungkin, dan juga ada kekurangan. Hahurangan ni si Bang Ben i, ndang ma i anggi gabe kesempurnaan. Jala kekurangan ni anggingku si Sondang, ndang ma Bang Ben i asa gabe sempurna. Jadikanlah orang tuamu seperti raja, maka rezekimu seperti raja. Ya. Na parjolo, Bang Beni, haholongi anggingkon, paribanghon. Songon i ho anggi, haholongi anggingkon, si Beni. Na paduahon, Sondang, haholongi simatuam. Songon dia ho mangholongi halak inang, songon i ma tu halak inang. Nol, kalau misalna dihaholongi ho halak simatuam, molo ndang dihaholongi ho si Beni, dos do tong. Songon i do ho Bang Ben. Haholongi si Sondang, alai haholongi orang tua, tong haholongi simatuam. Na, boasa ingkon dihudokkon? Kalau na tolu i do, saling mengasihi kalian dua, kasihi simatuam, ai do sumber rezeki. Na, nga ibereng ho ra Bang Ben kami selama ini seperti apa. Na, alana adong pe donganku, dongan nami Bang Purba, laho loja di keluarga ni Tambunan. Dah, tolu ma hita. Saya pribadi berharap bahwa dengan kehadiran Bang Beni di keluarga Tambunan menjadi berkat yang luar biasa. Dah, amang, ndang adong be sidohonon holan i. Adong pe dipasahat annon saotik songon tanda kado nami. Pos roham, molo naeng balga do jaloonmu, ro hamu tu jabu. Jumpa hamu, anggi pengusaha do inanta i. Dah. Na, jadi saotik biar hamu, saotik do non. Na, pake hamu ma denggan. Molo boi dipergunakan, ya tidak jadi masalah. Alai molo ndang boi do tompola jualon, ya tidak jadi masalah juga. Oke? Nah, sian nai molo tung pe gelleng so tung manarita daging dohot tondimuna, ro hamu tu jabu. Dah? Oke, kalau gitu nasional. Ndang boi dijual, alai babalga boi. Oke, mauliate ma, hupasahat ma tu uda nami. Jadi, jolo, mauliate, jolo selesai ma tapasahat on. Siluatta on, molo adong permintaanta tu parmusik, boi dope tahe di hamu hulahula nami, beta marjoget angka na marpariban dohot angka na marboru. Boi dope, mauliate ma. Jolo tapasahat ma siluatta, baru molo masuk ma hita tu barisan muse. Baru ia adong permintaanta, boi muse. Jadi songon i ma di hamu parmusik nami. Naeng ro ma hami mandapothon anak nami, pasahathon silua nami, baen hamu ma jo gondang na parmusik. I do pokokna na markeluarga. Burju marsimatua, burju mareda, burju marhahadoli, molo marhahadoli, burju maranggi, burju marsaor tu na mardongan tubu. Jala na pe pandita hamuna na dua. Molo na markeluarga ndang na tamat. Holan SD tamat. SD, SMP, SMA, S1, S2, sahat tu S3. Songon hamu pandita kan tamat hamuna. Molo na S2, MTh. Tapi molo keluarga ndang na tamat. Nang pe nga sude poda hamuna tu ruasmuna, jala i do, las hatamuna i do siguruhononmuna di keluargamuna, las siulahononmuna. Jala ingot hamu ma na hudokkon on. O, toho na dokkon ni uda i, toho na dokkon, ndang na tamat. Alai adong kelebihanmuna sebagai pandita hamu na dua, ndang dos be hamuna tu na so pandita, tu ruas biasa, i ma kelebihanmuna. Nda inang da, nda ela da, i ma kelebihanmuna. Jadi pos do rohanami, hutanda hami hamuna. Na piga taon hutanda hami. Mulai anggiat ma di rumah tanggamuna on, di hela dohot di boru. Ingot hamu ma angka na denggan ate. Dongan tubumuna na dulu sanggulan na dapot angkamuna. Na mambaen uli ulaonmuna on, di na dulu sanggulan nang tong lupa hamuna. Mulai di hela di son, na pos do roha. Ala pandita nasida. Anggiat ma di rumah tanggamuna tu joloan ni ari on dipaspasi Tuhan, diramoti Tuhan, didongani Tuhan. Sahat tu na marnini marnono hamu haduan. Asa songon na tua-tua ma dohononku. Asa bintang na rumiris ma inna tu ombun na sumorop di dolok ni Purbatua tu joloan ni ari on. Situbuan anak riris ma hamuna, borumuna torop, donganmuna ma i saur matua. Asa pitu do goar ni ari, 12 goar ni bulan. Sai tubu ma anakmuna na malo mansari dohot borumuna tangkas pangalualuan jala sipulu jambulan. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean. Nunga singkop sahat na tinitini rohamuna di bagasan sadari on, sahat ma hamuna tu panggabean tu parhorasan. Tahe, nanda, nanda. Ada ujulan kau. Dia parmusik. Dalam bor, susah na gola banon, di mama dia. Parmusik. Baik, kamu, Mama. Aber, siap terbaik. Siap terbaik, kurang on. Na moro marungurungu do marhatahata. Panjaha ni bibir parpustahaan ni joloan. Dia ujulan purdua leung sarde barita. Di na pasahathon na uli na denggan hami, asa olo hami moro na Dohot on, hupandohot ho, tangkas ma jo mandamang, barang sibulan-bulan ma ho, asa hal boru na inna. Oh, apa? Ende, anu, kono no parendena. Hamu pe, sama-sama tandita do hamu na dua. Holan hata sipasingot nama sian nang tu hamuna. Anggo angka hata na sian Tuhan i, nang malo dia angka na dua bere. Jadi dia betul tidak dia. Na mambuka keluarga di baru hamu. Sada tong rohamuna tu joloan ni ari on. Hami pe martangiang ma tu Tuhanta Pardenggan Basa i, di ulaonta si masa sadari on, las do roha, tiur do ari, torop do angka na jolma. Jadi tutu tu joloan ni ari on, asa ma Tuhanta, tibu ma hamu mangabingabi, tibu hamu mamompa di tingkina. Jadi songon i ma hata sian hami, tulangmu Batubara. Hupasahat hami muse hata on tu angka hami hulahula na berlaku. Jadi mauliate ma di hamuna saluhutna hulahula nami. Suang songon i nang di hamu saluhut angka pariban nami dohot sauluran ni hulahulanta di bagasan tingki on. Tongon dipatuduhon hamu do holong ni rohamuna tu hami saluhut ianakhonmuna. Di na tangkas dipasahat hamu, i ma di ulos na ganjang, ulos na bidang, ulos torop rambu, i ma tu beremuna di bagasan tingki on. Nunga tung las roha nami angka raja nami manjalo di siboanonmuna. Asa di bagasan partingkian on pe angka raja nami, binahen roha ma hami tutu mangalopalopi hamu saluhut hulahula nami. Didok hata ni umpama ni natuatua, ndang sundat pulung na so sangkot jadi balia, ndang sundat uhum nang sipatupaon na so sadia. Tung songon dia pe angka raja nami, di na boi tarpatupa hami, mambahen las rohamuna, martangiang ma hamu tu adopan ni Debata. Anggiat tu ginjang ni ari on lam ditambai Debata di hami di angka pansarian na denggan, boi nang tangkas hami mangoloi hamu saluhut hulahula nami. Amang pande nami, laho borhat ma hami mandapothon hulahula nami, baen hamu amang gondang na hombar tusi. Simpul i ma tulang. Tombak tu Sitinggil ma inna, di dolok tu Sitapongan. Manang di dia pe hita tinggal, tongtong ma rohanta masihaholongan. Boti ma. Di hamu parmusik nami, baen hamu ma sahat-sahat i. Jujur, hamu ison hanya beberapa jam, bahkan ada yang menit. Jadi tung songon dia pe las rohamu ate. Olo tulang. Jadi mauliate ma parjolo tadok tu Amanta na martua Debata, di sude angka pasupasu na dilehon di hita, boi marpungu hita di tingki on. Jadi dison hami bere dohot boru. Jadi ala mangido do nangkin mandok hata sasaotik, pedir ma huganjang ate. Huusahahon pe dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. Alana hami pe porlu do. Jadi parjolo ma hudokkon tu itongku ate. Sungguh luar biasa. Luar biasa karejo ni Tuhan di sadari on, di hita ate. Itongku Marsahit, songon i nang laengku ate. Jadi na hudokkon tu ho ito, las tahalashon ma sude, berbahagialah, marlas ni roha ma. Di bagasan parsahiton, di bagasan angka sude angka sitaonon, tak disangka kami bisa begini datang. Ndang alani pambahenan nami, alani huaso ni Tuhan do i. Jadi i do ajakanku di hita na berkeluarga ate. Iya, unang terlalu banyak kita memakai pikiranta. Kalau holan pikiranta do, ndang tu baoa ate, amang pandita, dua-dua ate. Tidak. Kedua, on ingkon tegasononku do. Ia, unang pabolak paliling pajongjong tu hita mamereng tu pudi. Mangalangka tu jolo sasahali, tabereng tu pudi, ingkon sasahali do, unang manjongjong. Lapatanna disi, ro ma tapareak tu angka ari na naeng ro. On ito dohot lae, walaupun hanya baru kenal ya, satu setengah malam tambah setengah hari tadi ate. Kita sudah sering. Aha na hudokkon i, i sude, yakin saya itu adalah buah-buah kebenaran yang baik ate. Ndang pola jamita tu hamu. Jadi au sintua do. Au parhangir. Molo di struktur organisasi gereja, ianakhon ni HKBP do GKPA, iya kan? Iya, di molo ro pandita, ya, huangkat di atas ni. Sekalipun dia masih calon, masih learning. I ma arga ni naposo ni Tuhan i. Kemudian, na hudokkon, dia nangkin halak hulahulanta. Ini mana bapak tadi sama mama? Iya, nggak di sini lagi. Santabi ma jo, molo borungkon sahali tentengku do. Ai Tambunan Pagaraji do simatuangku, omak ni on. Sampe nangkin didokkon do, ah, gabe sisada tulangku do i. Jadi martulang do hami. Alai oke lah, buat hari ini, ya, nangkin hudokkon hami putar-putar ate. Adong do beberapa putar-putar hami. Jadi molo siangkangan, na ia tusi ate, songon dia ndang boi ro, si nomor 2 di Jakarta, songon dia. Jadi molo hami di Sosa. Jadi hami on mangido do hami tong tamiang tu hamu ate. On angka petani do hami. Petani do ni on, petani ni on. O, buruh do on. Dok na sadari tong do buruh ate. Alai nang pe songon i, di ginjang ni saluhutna Tuhan do na marboru. Doakan kami ya, doakan kami. Jadi halak na berbahagia adalah orang yang bisa bukan hanya berbuat kepada dirinya sendiri, akan tetapi bisa berbuat kepada siapa pun, khususnya keluarga juga. Iya, sungkun-sungkuni hamu hami ate. Rarikoti hamu. Asa boi tu angka ari na naeng ro, boi hami ro renta songon on. Jadi, ndang pola be ganjang dohononku, mungkin berbeda hami na menyampaikanna di bagasan ni, di ho, Benny dohot di ho borungku ate, nangkiningan di na pasahathon tintin marangkup ate, na hudokkon hatangku, na pasahat tu amang ulaon nangkiningan ate, boru Butar ma ho di jolo nami ate. Jadi, ba, adong angka na masa ate. Jadi molo au, las ni roha do harapanku angka na masa. Jadi molo na deba, molo adong persoalan, molo hami sude, ro hamu tu hami, inna ate. Molo au, Terutama karas ni roha, pintor paboa hamu tu hami molo na masa. Na masa bukan hanya persoalan dan perkara. Na masa adalah kebahagiaan dan sukacita. Paboa hamu tu hami. Ate, baru na jonok halak on ma dison ate, bereng ma ringgas ni halak on i. Molo songon na tarsonggot halak i na bodari undangan nami, undanganta i, alai ndang, on ma buktina bahwa holong i marurat do di partulan nasida. On do, on do guruna i so hubege. On do guruna, jala nga i dokkon tong, nga leleng hami nangkin mangkatai ate. Jadi, ndang pola be, au hurang malo na marumpasa ate, angka umpasa na sian angka bapauda on ma do dia sude dohot tulang ate. Jadi, holan Asa huampeon hami dalan ni tangiang nami tu bere nami on. Marhite holong ni roha nami. Baen damang ma sian i gondang na hombar. Olo, Ompung Doli, olo, Ompung Doli. Mauliate. Jadi mauliate ma di hamuna. Pinasahat ma tu abang hata pangampuon on, Mas. Aduh. Di hamuna saluhutna ompung nami Manurung dohot angka tulang nami, nantulang nami Butarbutar, raja nami, raja bolon, di na sai laho, molo tung songon i pe tois nami na martulang i, alai tangkas sian pamotoanmu, boi ma di inong nami, na sai laho na hurang sehat dohot amang nami. Molo tung songon i pe pangoloan nami tu hamuna angka tulang, lumobi nantulang, pos roha nami di tangiangmuna di pudianna dung salpu ulaon ni berem nang borum on. Ajar-ajaran nami ma nion anak nami on dohot parumaen nami on, asa diingot hamu saluhutna, lumobi angka tulang nami. Na songon i, sampulu bolon di raja i, raja bolon, angka tulang nami na tadingdapoton di Dolok Sanggul on. Molo pe ndang na hurang sangap nian hubereng hami hamu, tung apala sangap do, ndang ala ni lenjeng ni roha nami. Nunga tangkas be diida ho tulang, nantulang, songon dia ni on boru nangkilam di hatuaonna na hurang sehat. Nang songon i di beremon dohot borumon di angka hasibukonna na so boi tor rimpa didalani bagasmuna. Alai salpu sian ulaon on, tonahononnami tu nasida asa didalani balatuk ni bagasmuna angka tulang. Molo na hurang somba be hami mangkabari mangihut on, ajari hamuna hami di angka poda na uli na denggan na naeng sian on. Alana sian i ma angka ompung doli, andorang so dipasahat ho ulos panobui, ulos parpudi, i ma tu berem dohot borumon, nilala rohanami. Molo tung on pe di bona ni taon on, dalannami ro manopot hamu marsalamat taon baru, on dalan manjalang annon di saluhutna ompung dolinami, ompung borunami. Ndang suda pulung na so sangkot balia, ndang suda dalan ni uhum nang sibahenon na so sadia. Untangan marsomba i pe annon na boi rap. Udur hami saluhutna pargellengonmuna marga Silitonga mangadopadopi hamu, las ma roha ni badan, boi ma las ma roha ni partondianmuna. Songon i ma hata parjolo tu hami. Alani pandenami. Gabe ma, gabe. Baen damang ma jo gondang na somba marhulahula i asa hutopot hami tulangnami, ompungnami saluhutna apala tongon di partingkian on. Baen damang. Asa hahosapinon ma binaen tiang ni sangkotan. Marhati batu ma i binaen binggulan. Tu joloan ni ari on, sai sinur ma angka na pinahanmuna, songon i ma nang sijamaon ni tangan. Ima tutu. Sira songon i ma amangboru, nuaeng partingkian on, asa tu jolo ma i. Aduh. Di parbaga satingki on, on ma hami bere. Hami maningkopi ulaonta di bagasan tingki on. Di las ni rohanta. Nuaeng dison dibuat hami angka tulang ulos panogu. Togu ma tutu parrumatanggaonmuna. Jala togu ma tutu nang haporseaonmuna tu Amanta na martua Debata. Jadi molo tung songon on pe bere, songon ulos panogu na diboan ni angka tulangmu, nantulangmu, bapam, boru, dohot inongmu. Martangiang ma hamu, pos ma on tu Amanta na martua Debata. Anggiat tu tingki na naeng ro, lobi umbili sian on pasahatonnami angka bapam, angka tulangmu da bere da. Alani sahat ma tangiang nami tu hamu na dua, berengku dohot borungku. Asa gokhon nami ma songon hata ni situatua na mandok: Asa bintang ma na marbis di dolok na Purbatua. Di hami saluhutna angka tangiang ni tulangmu tu joloan ni ari on, di berengku nang di borungku. Situbuan anak ma hamu riris, tangkas ma i donganmuna sahat tu saur matua. Hupadua hali ma. Asa pinantikhon bujur ma di topi ni tapian. Tung dia pe berengku mangalangka dohot borungku, sai tusi ma dapotan parsaulian. Sahat solu, sahat tu bontean ni Tigaras. Molo tung pasahat hami annon ulos panogu on tu berengku nang di borungku, di tangiang nami angka tulangmu, luhut ma hita saluhutna tu panggabean, tu parhorasan. Antong amang parmusik nami, alani pasahaton nami ma ulos panogu tu bere nami on dohot tu boru nami. Baen damang ma sian i na ribu-ribu nai. Gabe jala ma ala naung sae, barisan dongan sahuta nami, dongan.